Bienvenue sur la chaîne YouTube Vie en Christ. Nous sommes ravis de vous accueillir pour une nouvelle séance de prière dédiée aujourd'hui à la gratitude. Dans un monde souvent accaparé par les défis et les préoccupations quotidiennes, il est essentiel de prendre un moment pour exprimer notre reconnaissance à Dieu pour toutes ses bénédictions et sa fidélité. Cette séance de prière est conçue pour nous aider à cultiver un cœur de gratitude, même au milieu des épreuves, en nous rappelant les nombreuses raisons d'être reconnaissants. La gratitude est un puissant acte de foi qui nous permet de voir les bénédictions de Dieu dans nos vies, grandes et petites. Elle nous aide à rester centrés sur sa bonté et à reconnaître sa main dans tous les aspects de notre existence. En nous tournant vers Dieu avec un cœur plein de reconnaissance, nous ouvrons la voie à une transformation intérieure qui nous permet de vivre avec une paix et une joie profonde. Nous vous invitons à participer activement à cette séance en laissant vos commentaires ci-dessous. Partagez avec nous vos réflexions, vos témoignages et les raisons pour lesquelles vous êtes reconnaissants. Vos histoires peuvent inspirer et encourager les autres membres de notre communauté. N'hésitez pas à exprimer vos pensées, à poser des questions ou à offrir des mots d'encouragement à vos frères et sœurs dans la foi. Ensemble, créons un espace de reconnaissance et de soutien où nous pouvons nous encourager mutuellement dans notre cheminement spirituel. Vos interactions sont précieuses et contribuent à enrichir notre communauté en faisant de cette chaîne un lieu de croissance et de partage. Merci de faire partie de la communauté Vie en Christ. Que cette séance de prière pour la gratitude vous apporte un renouveau de perspective et un cœur joyeux. Seigneur Tout-Puissant et bienveillant, nous venons devant toi avec des cœurs pleins de reconnaissance, exprimant notre profonde gratitude pour les nombreuses bénédictions que tu as versées sur nos vies. Nous sommes conscients que tout, ce que nous avons et tout ce que nous sommes provient de ta main généreuse, et nous te rendons grâce pour ta bonté et ta fidélité. Ô Dieu, nous te remercions pour les bénédictions visibles et invisibles que tu nous offres chaque jour. Merci pour les dons de la vie, pour la santé, pour l'amour et le soutien de notre famille et de nos amis. Nous te remercions pour les moments de joie, pour les succès et les réalisations, ainsi que pour les défis qui nous rappellent ta présence constante et ta guidance. Seigneur, nous te rendons grâce pour les petites choses qui parfois passent inaperçues. Le soleil qui brille, la nourriture sur notre table, un toit au-dessus de notre tête. Nous te remercions pour les grandes bénédictions également, comme les opportunités que tu nous offres, les rêves que tu réalises, et les moments de paix et de bonheur que nous éprouvons. Père Céleste, aide-nous à ne pas oublier les moments où tu as été notre soutien dans les épreuves et notre guide dans les moments de confusion. Nous te remercions pour ta sagesse qui éclaire nos choix, pour ta paix qui apaise nos inquiétudes, et pour ta force qui nous soutient lorsque nous sommes faibles. Nous te prions aussi pour que cette gratitude se manifeste dans nos actions et nos attitudes, que nous puissions refléter ta bonté en étant des instruments de ta générosité et de ta compassion envers les autres. Aide-nous à partager les bénédictions que nous avons reçues avec ceux qui en ont besoin, et à être des témoins de ta grâce dans nos interactions quotidiennes. Je suis émerveillé par ta création magnifique, depuis la splendeur des montagnes et des océans, jusqu'à la délicatesse d'une fleur. Je suis reconnaissant pour la vie que tu m'as donnée, pour le souffle d'air frais que je respire, pour la nourriture qui nourrit mon corps et pour l'amour qui enrichit mon âme. Je te remercie pour ma famille et mes amis, qui sont une source de soutien et de joie dans ma vie. Je te remercie pour les talents et les capacités que tu m'as donnés, et pour les opportunités que tu m'as offertes de les utiliser pour le bien. Je te remercie pour ta grâce et ta miséricorde, qui se manifestent chaque jour dans ma vie. Je te remercie pour ton pardon lorsque je fais des erreurs, et pour ta patience infinie alors que j'apprends et que je grandis. Je te remercie surtout pour le don de ton Fils Jésus-Christ, qui est venu sur terre pour me sauver du péché et de la mort. Je suis reconnaissant pour son sacrifice à la croix et pour la promesse de la vie éternelle avec toi. Seigneur, je te prie de m'aider à utiliser tes dons avec sagesse et générosité. Je veux partager ton amour avec les autres et faire une différence positive dans le monde. Je veux vivre une vie qui te glorifie et qui honore ton nom.
Nous te rendons grâce pour les bénédictions que tu nous accordes jour après jour. Merci pour ta provision matérielle, pour la nourriture, le vêtement et un toit au-dessus de notre tête. Nous te remercions pour les moyens que tu utilises pour nous soutenir, pour les opportunités que tu nous offres et pour les ressources que tu nous donnes pour accomplir ta volonté. Seigneur, nous te louons pour ta sagesse infinie qui dirige ta providence. Tu connais nos besoins avant même que nous les exprimions, et tu pourvois à nos besoins d'une manière qui dépasse notre compréhension. Merci pour ta fidélité, qui nous assure que nous ne manquerons de rien lorsque nous plaçons notre confiance en toi. Père Céleste, nous te remercions également pour les moments où ta providence a pris des formes inattendues, pour les bénédictions que nous n'avons pas anticipées et pour les réponses à nos prières qui sont arrivées d'une manière surprenante. Nous reconnaissons que chaque bonne chose vient de toi et nous sommes émerveillés par ta générosité. Nous te demandons de nous aider à vivre chaque jour avec une conscience accrue de ta providence. Que nous puissions être reconnaissants et témoigner de ta bonté dans nos actions et nos paroles. Aide-nous à ne pas prendre pour acquis les dons que tu nous fais, mais à les utiliser pour ta gloire et le bien-être des autres. Seigneur, je te loue pour ta création extraordinaire, pour l'immensité de l'univers et la beauté stupéfiante de la nature. Je m'émerveille devant la complexité de la vie, la finesse des détails et l'harmonie qui régit toute chose. Ton œuvre est un témoignage éclatant de ta puissance infinie et de ta sagesse sans borne. Je te remercie pour le don précieux de la vie, pour le souffle d'air pur qui remplit mes poumons, pour la chaleur du soleil sur ma peau et la fraîcheur de l'eau qui désaltère ma soif. Je te suis reconnaissant pour la nourriture qui nourrit mon corps et pour le sommeil qui me repose. Merci pour ma famille et mes amis, ces êtres chers qui enrichissent ma vie de leur amour, de leur soutien et de leur présence. Ils sont des rayons de soleil qui illuminent mon chemin et des sources de réconfort dans les moments difficiles. Je te loue pour les talents et les capacités que tu m'as donnés, pour les opportunités que tu m'offres de les utiliser pour le bien et de contribuer à l'amélioration du monde. Aide-moi à les développer avec sagesse et à les mettre au service des autres. Surtout, Seigneur, je te remercie pour l'immense amour que tu m'as manifesté en envoyant ton Fils Jésus-Christ sur la terre. Je suis infiniment reconnaissant pour son sacrifice à la croix, qui a sauvé l'humanité du péché et de la mort. Je te loue pour la promesse de la vie éternelle à tes côtés, une perspective qui remplit mon cœur d'espérance et de joie. Ô Dieu de bonté infinie, je te prie de me guider sur le chemin de la justice et de l'amour. Accorde-moi la force de résister à la tentation et de suivre tes commandements. Donne-moi la sagesse de discerner ta volonté et le courage de la mettre en œuvre. Que ma vie soit un reflet de ta bonté et de ta miséricorde. Que mes paroles et mes actes soient empreints de compassion, de générosité et de pardon. Aide-moi à répandre ta lumière dans le monde et à contribuer à l'avènement de ton royaume d'amour et de paix. Ô Dieu, nous te rendons grâce pour les grâces que tu déverses sur nous chaque jour, souvent sans que nous en soyons pleinement conscients. Merci pour les petites choses, le souffle de vie que nous prenons à chaque instant, la lumière du jour, la chaleur de nos foyers et la joie des moments partagés avec ceux que nous aimons. Merci également pour les grandes bénédictions, les opportunités que tu nous donnes, les protections que tu nous accordes et les réponses à nos prières. Seigneur, nous te remercions pour ta fidélité constante, même lorsque nous traversons des épreuves. Nous savons que ta grâce nous soutient dans les moments difficiles et que ta main nous guide et nous protège à chaque étape de notre cheminement. Aide-nous à reconnaître ta présence dans chaque circonstance et à te rendre grâce non seulement pour les bénédictions évidentes, mais aussi pour les défis qui nous rapprochent de toi. Père Céleste, implorons ta sagesse pour nous aider à voir et à apprécier les grâces quotidiennes que tu nous offres. Que notre cœur soit ouvert à ta générosité et que nous puissions cultiver une attitude de gratitude en toutes circonstances. Que chaque jour soit pour nous une occasion de te louer et de te glorifier pour les bénédictions que tu nous accordes, grandes et petites. Nous te demandons aussi de nous donner la force de partager ces grâces avec les autres, en étant des témoins de ta bonté et en apportant réconfort et soutien à ceux qui en ont besoin. Que notre vie soit un reflet de ta grâce infinie et un témoignage de ta miséricorde.
Merci, Seigneur, pour la beauté stupéfiante de ton œuvre créatrice. Je m'émerveille devant la grandeur des montagnes, l'immensité des océans, la délicatesse d'une fleur et la complexité de la vie elle-même. Chaque élément de la nature me rappelle ta puissance infinie et ta sagesse sans borne. Je te suis reconnaissant pour le don précieux de la vie, pour la santé qui me permet de profiter de chaque instant, pour les sens qui me permettent d'apprécier la beauté du monde qui m'entoure, et pour l'amour qui enrichit mon âme. Merci pour ma famille et mes amis, ces êtres chers qui sont la source de mon bonheur et de mon soutien. Ils sont tes dons précieux sur mon chemin, des lumières qui illuminent mes jours et des sources de réconfort dans les moments difficiles. Je te loue pour les talents et les capacités que tu m'as accordés, pour les opportunités que tu m'offres de les utiliser au service du bien et de contribuer à l'amélioration du monde. Aide-moi à les développer avec sagesse et à les mettre au service des autres. Surtout, Seigneur, je te remercie pour l'amour incommensurable que tu as manifesté en envoyant ton Fils Jésus-Christ sur la terre. Je suis infiniment reconnaissant pour son sacrifice à la croix, qui a sauvé l'humanité du péché et de la mort. Je te loue pour la promesse de la vie éternelle à tes côtés, une perspective qui remplit mon cœur d'espérance et de joie. Ô Dieu de bonté infinie, je te prie de me guider sur le chemin de la justice et de l'amour. Accorde-moi la force de résister à la tentation et de suivre tes commandements. Donne-moi la sagesse de discerner ta volonté et le courage de la mettre en œuvre. Que ma vie soit un reflet de ta bonté et de ta miséricorde. Que mes paroles et mes actes soient empreints de compassion, de générosité et de pardon. Aide-moi à répandre ta lumière dans le monde et à contribuer à l'avènement de ton royaume d'amour et de paix. Ô Dieu, nous te remercions pour ta présence réconfortante qui nous enveloppe dans les moments de joie comme dans les périodes de détresse. Ta présence est notre refuge et notre forteresse, et nous sommes reconnaissants de savoir que tu es toujours à nos côtés, nous guidant et nous soutenant à chaque étape de notre voyage. Seigneur, nous louons ta fidélité et ta constance. Tu es là dans les moments de bonheur et de succès, nous célébrons avec nous. Tu es aussi là dans les moments d'incertitude et de peine, nous portant avec ta grâce infinie et nous offrant ta paix qui surpasse toute compréhension. Ta présence aimante est une source inépuisable de réconfort et de force. Père Céleste, aide-nous à être pleinement conscients de ta présence chaque jour. Que nous puissions nous tourner vers toi dans la prière, dans l'adoration et dans la reconnaissance pour ressentir la chaleur de ton amour et la sécurité de ta proximité. Que notre cœur soit ouvert à ta présence dans les petites choses comme dans les grandes, et que nous puissions te remercier pour la manière dont tu nous accompagnes à travers toutes les saisons de la vie. Nous te prions également pour que ta présence aimante se manifeste à ceux qui se sentent seuls ou abandonnés, que ton amour réconforte les cœurs brisés, et que ta présence apporte paix et espoir à ceux qui traversent des moments difficiles. Que nous puissions être des instruments de ta présence aimante pour les autres, en leur offrant soutien, encouragement et amour. Ô Dieu, accorde-nous la sagesse nécessaire pour reconnaître et apprécier les faveurs que tu déverses sur nous. Aide-nous à voir ta main bienveillante dans chaque aspect de notre vie, qu'il s'agisse des grandes bénédictions ou des petites joies quotidiennes. Que nous puissions avoir un regard clair sur la façon dont tu pourvois à nos besoins et que notre cœur soit réceptif à ta générosité. Seigneur, enseigne-nous à comprendre et à valoriser les bénédictions que nous recevons afin que nous ne les prenions pas pour acquises. Donne-nous la capacité de voir au-delà des apparences et d'apprécier la profondeur de ta bonté. Que nous puissions reconnaître que chaque faveur est une expression de ton amour pour nous et que nous soyons remplis de gratitude pour chacune d'elles. Père Céleste, nous te demandons également de nous aider à utiliser tes faveurs de manière responsable et selon ta volonté. Que nous puissions les partager avec ceux qui en ont besoin et que nous les utilisions pour ta gloire et pour le bien des autres. Que notre appréciation de tes bénédictions se manifeste dans nos actions en reflétant ta grâce et ta bonté dans le monde. Nous te prions aussi pour que ta sagesse nous guide dans les moments où nous avons des difficultés à voir ou à comprendre tes faveurs. Que nous puissions rester confiants et ouverts à ta providence, même lorsque les bénédictions ne sont pas évidentes ou lorsque nous traversions des épreuves.
Merci, Seigneur, pour tes paroles de réconfort qui résonnent dans les Écritures saintes, comme un baume sur mon cœur blessé. Tes promesses d'amour et de soutien me donnent la force de persévérer face aux difficultés. Je te suis reconnaissant pour le don de la prière, qui me permet de m'adresser à toi en toute sincérité et de déposer mes fardeaux à tes pieds. Dans le silence de la prière, je trouve la paix et la guidance dont j'ai tant besoin. Je te loue pour la beauté de la nature qui me révèle ta grandeur et ta magnificence. La contemplation de tes créations me remplit d'admiration et me rappelle que tu es le maître de l'univers et le consolateur de toutes les âmes affligées. Surtout, Seigneur, je te remercie pour l'amour infini que tu m'as manifesté en envoyant ton Fils Jésus-Christ sur la terre. Sa compassion et sa compréhension me touchent profondément, et sa victoire sur la mort me donne l'assurance que même dans les moments les plus sombres, l'espoir renaît toujours. Ô Dieu de compassion infinie, je te prie de me fortifier dans ma foi et de me renouveler dans l'espérance. Accorde-moi la sagesse de voir au-delà des épreuves et de reconnaître ta main bienveillante dans toutes les circonstances de ma vie. Que ta lumière éclaire mon chemin et me guide vers la paix intérieure. Que ta consolation me soutienne dans les moments de faiblesse et me rappelle que je suis aimé et chéri par toi. Seigneur, nous te remercions pour ta présence constante auprès de ceux qui traversent les épreuves. Tu es l'ami fidèle qui écoute nos peines en silence, qui comprend nos larmes et qui offre un soutien inconditionnel. Nous te louons pour tes paroles de réconfort qui résonnent dans les Écritures saintes comme un baume sur les cœurs blessés. Tes promesses d'amour et de guérison nous donnent la force de persévérer face aux difficultés et de croire en un avenir meilleur. Nous te sommes reconnaissants pour le don de la prière qui nous permet de nous adresser à toi en toute sincérité et de déposer nos fardeaux à tes pieds. Dans le silence de la prière, nous trouvons la paix et la guidance dont nous avons tant besoin. Surtout, Seigneur, nous te remercions pour l'amour infini que tu as manifesté en envoyant ton Fils Jésus-Christ sur la terre. Sa compassion et sa compréhension nous touchent profondément, et sa victoire sur la mort nous donne l'assurance que même dans les moments les plus sombres, l'espoir renaît toujours. Ô Dieu de compassion infinie, nous te prions de fortifier la foi de tous ceux qui souffrent et de les renouveler dans l'espérance. Accorde-leur la sagesse de voir au-delà des épreuves et de reconnaître ta main bienveillante dans toutes les circonstances de leur vie. Que ta lumière éclaire leur chemin et les guide vers la paix intérieure. Que ta consolation les soutienne dans les moments de faiblesse et leur rappelle qu'ils sont aimés et chéris par toi. Ô Seigneur, mon Dieu, Créateur de l'univers, jour après jour, tu déverses sur moi tes innombrables dons, inondant ma vie de tes grâces et de tes bénédictions. Que puis-je faire d'autre que de te louer et de te remercier? Car tes bienfaits sont bien au-delà de ce que je peux imaginer. Chaque respiration que je prends est un don de ton amour. Chaque battement de mon cœur une manifestation de ta bonté. Tu as pourvu à tous mes besoins, dans ta providence infinie, m'entourant de ton attention et de ton soin bienveillant. Que mes lèvres ne cessent de proclamer tes louanges et que mon âme exulte sans cesse en toi, mon Dieu. Quel trésor inestimable que d'être l'objet de ton affection. Quelle grâce incommensurable que d'être ton enfant bien-aimé. Je t'implore, ô Seigneur, de m'accorder la sagesse pour apprécier pleinement tes dons et tes faveurs. Que ma vie soit un hymne de reconnaissance éternelle, reflétant la gloire de ton nom et la magnificence de ton amour. Je t'adore, je te bénis, je te glorifie, ô mon Dieu, car tu es la source de toute bonté, de toute grâce et de toute vie. Que ma prière de gratitude monte vers toi comme un parfum d'encens, agréable à tes yeux. Merci, Seigneur, pour la beauté qui m'entoure, pour la splendeur de la nature et la complexité de la vie. Je m'émerveille devant tes créations qui me rappellent ta puissance et ta sagesse sans limite. Je te suis reconnaissant pour la santé qui me permet de profiter de chaque instant, pour les sens qui me permettent d'apprécier la beauté du monde, et pour l'amour qui enrichit mon âme. Merci pour ma famille et mes amis, ces êtres chers qui sont la source de mon bonheur et de mon soutien. Ils sont tes dons précieux sur mon chemin, des lumières qui illuminent mes jours et des sources de réconfort dans les moments difficiles. Je te loue pour les talents et les capacités que tu m'as accordés, pour les opportunités que tu m'offres de les utiliser au service du bien
et de contribuer à l'amélioration du monde. Aide-moi à les développer avec sagesse et à les mettre au service des autres. Surtout, Seigneur, je te remercie pour l'amour incommensurable que tu as manifesté en envoyant ton Fils Jésus-Christ sur la terre. Je suis infiniment reconnaissant pour son sacrifice à la croix qui a sauvé l'humanité du péché et de la mort. Je te loue pour la promesse de la vie éternelle à tes côtés, une perspective qui remplit mon cœur d'espérance et de joie. Ô Dieu de bonté infinie, je te prie de me guider sur le chemin de la justice et de l'amour. Accorde-moi la force de résister à la tentation et de suivre tes commandements. Donne-moi la sagesse de discerner ta volonté et le courage de la mettre en œuvre. Que ma vie soit un reflet de ta bonté et de ta miséricorde. Que mes paroles et mes actes soient empreints de compassion, de générosité et de pardon. Aide-moi à répandre ta lumière dans le monde et à contribuer à l'avènement de ton royaume d'amour et de paix. Je te loue et te glorifie pour l'éternité. Je crois en Dieu, le Père Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, et en Jésus-Christ, son Fils unique, notre Seigneur, qui a été conçu du Saint-Esprit, est né de la Vierge Marie, a souffert sous Ponce Pilate, a été crucifié, est mort et a été enseveli, est descendu aux enfers, le troisième jour est ressuscité des morts, est monté aux cieux, est assis à la droite de Dieu le Père Tout-Puissant, d'où il viendra juger les vivants et les morts. Je crois en l'Esprit Saint, à la Sainte Église catholique, à la communion des saints, à la rémission des péchés, à la résurrection de la chair, à la vie éternelle. Amen. Psaume 10. Pourquoi, ô Éternel, te tiens-tu éloigné? Pourquoi te caches-tu au temps de la détresse? Le méchant dans son orgueil poursuit les malheureux. Ils sont victimes des trames qu'il a conçues. Car le méchant se glorifie de sa convoitise, et le ravisseur outrage méprise l'Éternel. Le méchant dit avec arrogance, il ne punit pas, il n'y a point de Dieu. Voilà toutes ses pensées. Ceux voix réussissent en tout temps, tes jugements sont trop élevés pour l'atteindre. Il souffle contre tous ses adversaires. Il dit en son cœur, je ne chancelle pas, je suis pour toujours à l'abri du malheur. Sa bouche est pleine de malédictions, de tromperies et de fraudes. Il y a sous sa langue de la malice et de l'iniquité. Il se tient en embuscade près des villages. Il assassine l'innocent dans des lieux écartés. Ceux yeux épient le malheureux. Il est aux aguets dans sa retraite, comme le lion dans sa tanière. Il est aux aguets pour surprendre le malheureux. Il le surprend et l'attire dans son filet. Il se courbe, il se baisse, et les misérables tombent dans ses griffes. Il dit en son cœur, Dieu oublie. Il cache sa face, il ne regarde jamais. Lève-toi, Éternel. Ô Dieu, lève ta main. N'oublie pas les malheureux. Pourquoi le méchant méprise-t-il Dieu? Pourquoi dit-il en son cœur, tu ne punis pas? Tu regardes cependant, car tu vois la peine et la souffrance pour prendre en main leur cause. C'est à toi que s'abandonne le malheureux. C'est toi qui viens en aide à l'orphelin. Brise le bras du méchant, punis ses iniquités, et qu'il disparaisse à tes yeux. L'Éternel est roi à toujours et à perpétuité. Les nations sont exterminées de son pays. Tu entends les vœux de ceux qui souffrent, ô Éternel. Tu affermis leur cœur. Tu prêtes l'oreille pour rendre justice à l'orphelin et à l'opprimé, afin que l'homme tiré de la terre cesse d'inspirer l'effroi. Psaume 11. Au chef des chantres, de David. C'est en l'Éternel que je cherche un refuge. Comment pouvez-vous me dire, fuis dans vos montagnes, comme un oiseau? Car voici, les méchants bandent l'arc, ils ajustent leurs flèches sur la corde pour tirer dans l'ombre sur ceux dont le cœur est droit. Quand les fondements sont renversés, le juste, que ferait-il? L'Éternel est dans son saint temple. L'Éternel a son trône dans les cieux. Ceux yeux regardent, ceux paupières sondent les fils de l'homme. L'Éternel sonde le juste, il hait le méchant et celui qui se plaît à la violence. Il fait pleuvoir sur les méchants des charbons, du feu et du soufre. Un vent brûlant, c'est le calice qu'ils ont en partage. Car l'Éternel est juste, il aime la justice. Les hommes droits contemplent sa face. Psaume 12. Sauve, Éternel, car les hommes pieux s'en vont, les fidèles disparaissent parmi les fils de l'homme. On se dit des faussetés les uns aux autres, on a sur les lèvres des choses flatteuses, on parle avec un cœur double. Que l'Éternel extermine toutes les lèvres flatteuses,
la langue qui discourt avec arrogance, ceux qui disent « Nous sommes puissants par notre langue, nous avons nos lèvres avec nous. Qui serait notre maître ?» Parce que les malheureux sont opprimés et que les pauvres gémissent. Maintenant, dit l'Éternel, je me lève. J'apporte le salut à ceux contre qui l'on souffle. Les paroles de l'Éternel sont des paroles pures, un argent éprouvé sur terre au creuset, et 7 fois épuré. Toi, Éternel, tu les garderas, tu les préserveras de cette race à jamais. Les méchants se promènent de toutes parts, quand la bassesse règne parmi les fils de l'homme. Psaume 13. Jusques à quand, Éternel, m'oublieras-tu sans cesse? Jusques à quand me cacheras-tu ta face? Jusques à quand aurai-je des soucis dans mon âme, et chaque jour des chagrins dans mon cœur? Jusques à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Regarde, réponds-moi, Éternel mon Dieu. Donne à mes yeux la clarté, afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort, afin que mon ennemi ne dise pas « je l'ai vaincu », et que mes adversaires ne se réjouissent pas si je chancelle. Moi, j'ai confiance en ta bonté, j'ai de l'allégresse dans le cœur à cause de ton salut. Je chante à l'Éternel, car il m'a fait du bien. Psaume 14. L'Éternel, du haut des cieux, regarde les fils de l'homme, pour voir s'il y a quelqu'un qui soit intelligent, qui cherche Dieu. Tous sont égarés, tous sont pervertis. Il n'en est aucun qui fasse le bien, pas même un seul. Tous ceux qui commettent l'iniquité ont-ils perdu le sens? Ils dévorent mon peuple, ils le prennent pour nourriture. Ils n'invoquent point l'Éternel. C'est alors qu'ils trembleront d'épouvante quand Dieu paraîtra au milieu de la race juste. Jetez l'opprobre sur l'espérance du malheureux. L'Éternel est son refuge. Oh, qui fera partir de Sion la délivrance d'Israël? Quand l'Éternel ramènera les captifs de son peuple, Jacob sera dans l'allégresse, Israël se réjouira. Psaume 15. Celui qui marche dans l'intégrité, qui pratique la justice et qui dit la vérité selon son cœur. Il ne calomnie point avec sa langue, il ne fait point de mal à son semblable, et il ne jette point l'opprobre sur son prochain. Il regarde avec dédain celui qui est méprisable, mais il honore ceux qui craignent l'Éternel. Il ne se rétracte point s'il fait un serment à son préjudice. Il n'exige point d'intérêt de son argent, et il n'accepte point de don contre l'innocent. Celui qui se conduit ainsi ne chancelle jamais. Psaume 15. Je dis à l'Éternel, tu es mon Seigneur, tu es mon souverain bien. Les saints qui sont dans le pays, les hommes pieux sont l'objet de toute mon affection. On multiplie les idoles, on court après les dieux étrangers. Je ne répands pas leur libation de sang, je ne mets pas leur nom sur mes lèvres. L'Éternel est mon partage et mon calice. C'est toi qui m'assures mon lot. Un héritage délicieux m'est échu, une belle possession m'est accordée. Je bénis l'Éternel, mon conseiller. La nuit même mon cœur m'exhorte. J'ai constamment l'Éternel sous mes yeux. Quand il est à ma droite, je ne chancelle pas. Aussi mon cœur est dans la joie, mon esprit dans l'allégresse, et mon corps repose en sécurité. Car tu ne livreras pas mon âme au séjour des morts. Tu ne permettras pas que ton bien-aimé voie la corruption. Tu me feras connaître le sentier de la vie. Il y a d'abondantes joies devant ta face, des délices éternelles à ta droite. Psaume 17. Que ma justice paraisse devant ta face, que tes yeux contemplent mon intégrité. Si tu sondes mon cœur, si tu le visites la nuit, si tu m'éprouves, tu ne trouveras rien. Ma pensée n'est pas autre que ce qui sort de ma bouche. À la vue des actions des hommes, fidèle à la parole de tes lèvres, je me tiens en garde contre la voix des violents. Mes pas sont fermes dans tes sentiers, mes pieds ne chancellent point. Je t'invoque, car tu m'exauces, ô Dieu. Incline vers moi ton oreille. Écoute ma parole. Signale ta bonté, toi qui sauves ceux qui cherchent un refuge, et qui par ta droite les délivres de leurs adversaires. Garde-moi comme la prunelle de l'œil. Protège-moi, à l'ombre de tes ailes, contre les méchants qui me persécutent, contre mes ennemis acharnés qui m'enveloppent. Ils ferment leurs entrailles, ils ont à la bouche des paroles hautaines. Ils sont sur nos pas, déjà ils nous entourent, ils nous épient pour nous terrasser. On dirait un lion avide de déchirer, un lionceau aux aguets dans son repère. Lève-toi, Éternel, marche à sa rencontre, renverse-le. Délivre-moi du méchant par ton glaive, délivre-moi des hommes par ta main, Éternel, des hommes de ce monde. Leur part est dans la vie, et tu remplis leur ventre de tes biens. Leurs enfants sont rassasiés, et ils laissent leur superflu à leurs petits-enfants. Pour moi, dans mon innocence, je verrai ta face.
Dès le réveil, je me rassasierai de ton image. Psaume 19. Les cieux racontent la gloire de Dieu, et l'étendue manifeste l'œuvre de ses mains. Le jour en instruit un autre jour, la nuit en donne connaissance à une autre nuit. Ce n'est pas un langage, ce ne sont pas des paroles dont le son ne soit point entendu. Leur retentissement parcourt toute la terre, leurs accents vont aux extrémités du monde, où il a dressé une tente pour le soleil. Et le soleil, semblable à un époux qui sort de sa chambre, s'élance dans la carrière avec la joie d'un héros. Il se lève à une extrémité des cieux et achève sa course à l'autre extrémité. Rien ne se dérobe à sa chaleur. La loi de l'Éternel est parfaite, elle restaure l'âme. Le témoignage de l'Éternel est véritable. Il rend sage l'ignorant. Les ordonnances de l'Éternel sont droites, elles réjouissent le cœur. Les commandements de l'Éternel sont purs, ils éclairent les yeux. La crainte de l'Éternel est pure, elle subsiste à toujours. Les jugements de l'Éternel sont vrais, ils sont tous justes. Ils sont plus précieux que l'or, que beaucoup d'or fin. Ils sont plus doux que le miel, que celui qui coule des rayons. Ton serviteur aussi en reçoit instruction. Pour qui les observe, la récompense est grande. Qui connaît ses égarements? Pardonne-moi ce que j'ignore. Préserve aussi ton serviteur des orgueilleux, qu'il ne domine point sur moi. Alors je serai intègre, innocent de grands péchés. Reçois favorablement les paroles de ma bouche et les sentiments de mon cœur, ô Éternel, mon rocher et mon libérateur. Je crois en Dieu, le Père Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, et en Jésus-Christ, son Fils unique, notre Seigneur, qui a été conçu du Saint-Esprit, est né de la Vierge Marie, a souffert sous Ponce Pilate, a été crucifié, est mort et a été enseveli, est descendu aux enfers, le troisième jour est ressuscité des morts, est monté aux cieux, est assis à la droite de Dieu le Père Tout-Puissant, d'où il viendra juger les vivants et les morts. Je crois en l'Esprit Saint, à la Sainte Église catholique, à la communion des saints, à la rémission des péchés, à la résurrection de la chair, à la vie éternelle. Amen. Psaume 10. Pourquoi, ô Éternel, te tiens-tu éloigné? Pourquoi te caches-tu au temps de la détresse? Le méchant dans son orgueil poursuit les malheureux. Ils sont victimes des trames qu'il a conçues. Car le méchant se glorifie de sa convoitise, et le ravisseur outrage méprise l'Éternel. Le méchant dit avec arrogance, il ne punit pas, il n'y a point de Dieu. Voilà toutes ses pensées. Ceux voix réussissent en tout temps, tes jugements sont trop élevés pour l'atteindre. Il souffle contre tous ses adversaires. Il dit en son cœur, je ne chancelle pas, je suis pour toujours à l'abri du malheur. Sa bouche est pleine de malédictions, de tromperies et de fraudes. Il y a sous sa langue de la malice et de l'iniquité. Il se tient en embuscade près des villages. Il assassine l'innocent dans des lieux écartés. Ceux yeux épient le malheureux. Il est aux aguets dans sa retraite, comme le lion dans sa tanière. Il est aux aguets pour surprendre le malheureux. Il le surprend et l'attire dans son filet. Il se courbe, il se baisse, et les misérables tombent dans ses griffes. Il dit en son cœur, Dieu oublie. Il cache sa face, il ne regarde jamais. Lève-toi, Éternel. Ô Dieu, lève ta main. N'oublie pas les malheureux. Pourquoi le méchant méprise-t-il Dieu? Pourquoi dit-il en son cœur, tu ne punis pas? Tu regardes cependant, car tu vois la peine et la souffrance pour prendre en main leur cause. C'est à toi que s'abandonne le malheureux. C'est toi qui viens en aide à l'orphelin. Brise le bras du méchant, punis ses iniquités, et qu'il disparaisse à tes yeux. L'Éternel est roi à toujours et à perpétuité. Les nations sont exterminées de son pays. Tu entends les vœux de ceux qui souffrent, ô Éternel. Tu affermis leur cœur. Tu prêtes l'oreille pour rendre justice à l'orphelin et à l'opprimé, afin que l'homme tiré de la terre cesse d'inspirer l'effroi. Psaume 11. Au chef des chantres, de David. C'est en l'Éternel que je cherche un refuge. Comment pouvez-vous me dire, fuis dans vos montagnes, comme un oiseau? Car voici, les méchants bandent l'arc, ils ajustent leurs flèches sur la corde, pour tirer dans l'ombre sur ceux dont le cœur est droit. Quand les fondements sont renversés, le juste, que ferait-il? L'Éternel est dans son saint temple. L'Éternel a son trône dans les cieux. Ceux yeux regardent, ceux paupières sondent les fils de l'homme. L'Éternel sonde le juste. Il hait le méchant et celui qui se plaît à la violence. Il fait pleuvoir sur les méchants des charbons,
du feu et du soufre. Un vent brûlant, c'est le calice qu'ils ont en partage. Car l'Éternel est juste, il aime la justice. Les hommes droits contemplent sa face. Psaume 12. Sauve, Éternel, car les hommes pieux s'en vont, les fidèles disparaissent parmi les fils de l'homme. On se dit des faussetés les uns aux autres, on a sur les lèvres des choses flatteuses, on parle avec un cœur double. Que l'Éternel extermine toutes les lèvres flatteuses, la langue qui discourt avec arrogance. Ceux qui disent « Nous sommes puissants par notre langue, nous avons nos lèvres avec nous. Qui serait notre maître ?» Parce que les malheureux sont opprimés et que les pauvres gémissent. Maintenant, dit l'Éternel, je me lève. J'apporte le salut à ceux contre qui l'on souffle. Les paroles de l'Éternel sont des paroles pures, un argent éprouvé sur terre au creuset, et 7 fois épuré. Toi, Éternel, tu les garderas, tu les préserveras de cette race à jamais. Les méchants se promènent de toutes parts, quand la bassesse règne parmi les fils de l'homme. Psaume 13. Jusques à quand, Éternel, m'oublieras-tu sans cesse? Jusques à quand me cacheras-tu ta face? Jusques à quand aurai-je des soucis dans mon âme, et chaque jour des chagrins dans mon cœur? Jusques à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Regarde, réponds-moi, Éternel mon Dieu. Donne à mes yeux la clarté, afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort, afin que mon ennemi ne dise pas « je l'ai vaincu », et que mes adversaires ne se réjouissent pas si je chancelle. Moi, j'ai confiance en ta bonté, j'ai de l'allégresse dans le cœur à cause de ton salut. Je chante à l'Éternel, car il m'a fait du bien. Psaume 14. L'Éternel, du haut des cieux, regarde les fils de l'homme, pour voir s'il y a quelqu'un qui soit intelligent, qui cherche Dieu. Tous sont égarés, tous sont pervertis. Il n'en est aucun qui fasse le bien, pas même un seul. Tous ceux qui commettent l'iniquité ont-ils perdu le sens? Ils dévorent mon peuple, ils le prennent pour nourriture. Ils n'invoquent point l'Éternel. C'est alors qu'ils trembleront d'épouvante, quand Dieu paraîtra au milieu de la race juste. Jetez l'opprobre sur l'espérance du malheureux. L'Éternel est son refuge. Oh, qui fera partir de Sion la délivrance d'Israël? Quand l'Éternel ramènera les captifs de son peuple, Jacob sera dans l'allégresse, Israël se réjouira. Psaume 15. Celui qui marche dans l'intégrité, qui pratique la justice et qui dit la vérité selon son cœur. Il ne calomnie point avec sa langue, il ne fait point de mal à son semblable, et il ne jette point l'opprobre sur son prochain. Il regarde avec dédain celui qui est méprisable, mais il honore ceux qui craignent l'Éternel. Il ne se rétracte point s'il fait un serment à son préjudice. Il n'exige point d'intérêt de son argent, et il n'accepte point de don contre l'innocent. Celui qui se conduit ainsi ne chancelle jamais. Psaume 15. Je dis à l'Éternel, tu es mon Seigneur, tu es mon souverain bien. Les saints qui sont dans le pays, les hommes pieux sont l'objet de toute mon affection. On multiplie les idoles, on court après les dieux étrangers. Je ne répands pas leur libation de sang, je ne mets pas leur nom sur mes lèvres. L'Éternel est mon partage et mon calice. C'est toi qui m'assures mon lot. Un héritage délicieux m'est échu, une belle possession m'est accordée. Je bénis l'Éternel, mon conseiller. La nuit même mon cœur m'exhorte. J'ai constamment l'Éternel sous mes yeux. Quand il est à ma droite, je ne chancelle pas. Aussi mon cœur est dans la joie, mon esprit dans l'allégresse, et mon corps repose en sécurité. Car tu ne livreras pas mon âme au séjour des morts. Tu ne permettras pas que ton bien-aimé voie la corruption. Tu me feras connaître le sentier de la vie. Il y a d'abondantes joies devant ta face, des délices éternelles à ta droite. Psaume 17. Que ma justice paraisse devant ta face, que tes yeux contemplent mon intégrité. Si tu sondes mon cœur, si tu le visites la nuit, si tu m'éprouves, tu ne trouveras rien. Ma pensée n'est pas autre que ce qui sort de ma bouche. À la vue des actions des hommes, fidèle à la parole de tes lèvres, je me tiens en garde contre la voix des violents. Mes pas sont fermes dans tes sentiers, mes pieds ne chancellent point. Je t'invoque, car tu m'exauces, ô Dieu. Incline vers moi ton oreille. Écoute ma parole. Signale ta bonté, toi qui sauves ceux qui cherchent un refuge, et qui par ta droite les délivres de leurs adversaires. Garde-moi comme la prunelle de l'œil. Protège-moi, à l'ombre de tes ailes, contre les méchants qui me persécutent, contre mes ennemis acharnés qui m'enveloppent. Ils ferment leurs entrailles, ils ont à la bouche des paroles hautaines. Ils sont sur nos pas, déjà ils nous entourent, ils nous épient pour nous terrasser.
On dirait un lion avide de déchirer, un lionceau aux aguets dans son repère. Lève-toi, Éternel, marche à sa rencontre, renverse-le. Délivre-moi du méchant par ton glaive. Délivre-moi des hommes par ta main, Éternel, des hommes de ce monde. Leur part est dans la vie, et tu remplis leur ventre de tes biens. Leurs enfants sont rassasiés, et ils laissent leur superflu à leurs petits-enfants. Pour moi, dans mon innocence, je verrai ta face. Dès le réveil, je me rassasierai de ton image. Psaume 19. Les cieux racontent la gloire de Dieu, et l'étendue manifeste l'œuvre de ses mains. Le jour en instruit un autre jour, la nuit en donne connaissance à une autre nuit. Ce n'est pas un langage, ce ne sont pas des paroles dont le son ne soit point entendu. Leur retentissement parcourt toute la terre, leurs accents vont aux extrémités du monde, où il a dressé une tente pour le soleil. Et le soleil, semblable à un époux qui sort de sa chambre, s'élance dans la carrière avec la joie d'un héros. Il se lève à une extrémité des cieux et achève sa course à l'autre extrémité. Rien ne se dérobe à sa chaleur. La loi de l'Éternel est parfaite, elle restaure l'âme. Le témoignage de l'Éternel est véritable. Il rend sage l'ignorant. Les ordonnances de l'Éternel sont droites, elles réjouissent le cœur. Les commandements de l'Éternel sont purs, ils éclairent les yeux. La crainte de l'Éternel est pure, elle subsiste à toujours. Les jugements de l'Éternel sont vrais, ils sont tous justes. Ils sont plus précieux que l'or, que beaucoup d'or fin. Ils sont plus doux que le miel, que celui qui coule des rayons. Ton serviteur aussi en reçoit instruction. Pour qui les observe, la récompense est grande. Qui connaît ses égarements? Pardonne-moi ce que j'ignore. Préserve aussi ton serviteur des orgueilleux, qu'il ne domine point sur moi. Alors je serai intègre, innocent de grands péchés. Reçois favorablement les paroles de ma bouche et les sentiments de mon cœur, ô Éternel, mon rocher et mon libérateur. Je crois en Dieu, le Père Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, et en Jésus-Christ, son Fils unique, notre Seigneur, qui a été conçu du Saint-Esprit, est né de la Vierge Marie, a souffert sous Ponce Pilate, a été crucifié, est mort et a été enseveli, est descendu aux enfers, le troisième jour est ressuscité des morts, est monté aux cieux, est assis à la droite de Dieu le Père Tout-Puissant, d'où il viendra juger les vivants et les morts. Je crois en l'Esprit Saint, à la Sainte Église catholique, à la communion des saints, à la rémission des péchés, à la résurrection de la chair, à la vie éternelle. Amen. Psaume 10. Pourquoi, ô Éternel, te tiens-tu éloigné? Pourquoi te caches-tu au temps de la détresse? Le méchant dans son orgueil poursuit les malheureux. Ils sont victimes des trames qu'il a conçues. Car le méchant se glorifie de sa convoitise, et le ravisseur outrage méprise l'Éternel. Le méchant dit avec arrogance, il ne punit pas, il n'y a point de Dieu. Voilà toutes ses pensées. Ceux voix réussissent en tout temps, tes jugements sont trop élevés pour l'atteindre. Il souffle contre tous ses adversaires. Il dit en son cœur, je ne chancelle pas, je suis pour toujours à l'abri du malheur. Sa bouche est pleine de malédictions, de tromperies et de fraudes. Il y a sous sa langue de la malice et de l'iniquité. Il se tient en embuscade près des villages. Il assassine l'innocent dans des lieux écartés. Ceux yeux épient le malheureux. Il est aux aguets dans sa retraite, comme le lion dans sa tanière. Il est aux aguets pour surprendre le malheureux. Il le surprend et l'attire dans son filet. Il se courbe, il se baisse, et les misérables tombent dans ses griffes. Il dit en son cœur, Dieu oublie. Il cache sa face, il ne regarde jamais. Lève-toi, Éternel. Ô Dieu, lève ta main. N'oublie pas les malheureux. Pourquoi le méchant méprise-t-il Dieu? Pourquoi dit-il en son cœur, tu ne punis pas? Tu regardes cependant, car tu vois la peine et la souffrance pour prendre en main leur cause. C'est à toi que s'abandonne le malheureux. C'est toi qui viens en aide à l'orphelin. Brise le bras du méchant, punis ses iniquités, et qu'il disparaisse à tes yeux. L'Éternel est roi à toujours et à perpétuité. Les nations sont exterminées de son pays. Tu entends les vœux de ceux qui souffrent, ô Éternel. Tu affermis leur cœur. Tu prêtes l'oreille pour rendre justice à l'orphelin et à l'opprimé, afin que l'homme tiré de la terre cesse d'inspirer l'effroi. Psaume 11. Au chef des chantres, de David. C'est en l'Éternel que je cherche un refuge. Comment pouvez-vous me dire, fuis dans vos montagnes, comme un oiseau? Car voici,
Les méchants bandent l'arc, ils ajustent leurs flèches sur la corde pour tirer dans l'ombre sur ceux dont le cœur est droit. Quand les fondements sont renversés, le juste, que ferait-il? L'Éternel est dans son saint temple. L'Éternel a son trône dans les cieux. Ses yeux regardent, ses paupières sondent les fils de l'homme. L'Éternel sonde le juste, il hait le méchant et celui qui se plaît à la violence. Il fait pleuvoir sur les méchants des charbons, du feu et du soufre. Un vent brûlant, c'est le calice qu'ils ont en partage. Car l'Éternel est juste, il aime la justice. Les hommes droits contemplent sa face. Psaume 12. Sauve, Éternel, car les hommes pieux s'en vont, les fidèles disparaissent parmi les fils de l'homme. On se dit des faussetés les uns aux autres, on a sur les lèvres des choses flatteuses, on parle avec un cœur double. Que l'Éternel extermine toutes les lèvres flatteuses, la langue qui discourt avec arrogance. Ceux qui disent « Nous sommes puissants par notre langue, nous avons nos lèvres avec nous. Qui serait notre maître ?» Parce que les malheureux sont opprimés et que les pauvres gémissent. Maintenant, dit l'Éternel, je me lève. J'apporte le salut à ceux contre qui l'on souffle. Les paroles de l'Éternel sont des paroles pures, un argent éprouvé sur terre au creuset, et 7 fois épuré. Toi, Éternel, tu les garderas, tu les préserveras de cette race à jamais. Les méchants se promènent de toutes parts, quand la bassesse règne parmi les fils de l'homme. Psaume 13. Jusques à quand, Éternel? M'oublieras-tu sans cesse? Jusques à quand me cacheras-tu ta face? Jusques à quand aurai-je des soucis dans mon âme, et chaque jour des chagrins dans mon cœur? Jusques à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Regarde, réponds-moi, Éternel mon Dieu. Donne à mes yeux la clarté, afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort, afin que mon ennemi ne dise pas « je l'ai vaincu », et que mes adversaires ne se réjouissent pas si je chancelle. Moi, j'ai confiance en ta bonté, j'ai de l'allégresse dans le cœur à cause de ton salut. Je chante à l'Éternel, car il m'a fait du bien. Psaume 14. L'Éternel, du haut des cieux, regarde les fils de l'homme, pour voir s'il y a quelqu'un qui soit intelligent, qui cherche Dieu. Tous sont égarés, tous sont pervertis. Il n'en est aucun qui fasse le bien, pas même un seul. Tous ceux qui commettent l'iniquité ont-ils perdu le sens? Ils dévorent mon peuple, ils le prennent pour nourriture. Ils n'invoquent point l'Éternel. C'est alors qu'ils trembleront d'épouvante quand Dieu paraîtra au milieu de la race juste. Jetez l'opprobre sur l'espérance du malheureux. L'Éternel est son refuge. Oh, qui fera partir de Sion la délivrance d'Israël? Quand l'Éternel ramènera les captifs de son peuple, Jacob sera dans l'allégresse, Israël se réjouira. Psaume 15. Celui qui marche dans l'intégrité, qui pratique la justice et qui dit la vérité selon son cœur. Il ne calomnie point avec sa langue, il ne fait point de mal à son semblable, et il ne jette point l'opprobre sur son prochain. Il regarde avec dédain celui qui est méprisable, mais il honore ceux qui craignent l'Éternel. Il ne se rétracte point s'il fait un serment à son préjudice. Il n'exige point d'intérêt de son argent, et il n'accepte point de don contre l'innocent. Celui qui se conduit ainsi ne chancelle jamais. Psaume 15. Je dis à l'Éternel, tu es mon Seigneur, tu es mon souverain bien. Les saints qui sont dans le pays, les hommes pieux sont l'objet de toute mon affection. On multiplie les idoles, on court après les dieux étrangers. Je ne répands pas leur libation de sang, je ne mets pas leur nom sur mes lèvres. L'Éternel est mon partage et mon calice. C'est toi qui m'assures mon lot. Un héritage délicieux m'est échu, une belle possession m'est accordée. Je bénis l'Éternel, mon conseiller. La nuit même mon cœur m'exhorte. J'ai constamment l'Éternel sous mes yeux. Quand il est à ma droite, je ne chancelle pas. Aussi mon cœur est dans la joie, mon esprit dans l'allégresse, et mon corps repose en sécurité. Car tu ne livreras pas mon âme au séjour des morts. Tu ne permettras pas que ton bien-aimé voie la corruption. Tu me feras connaître le sentier de la vie. Il y a d'abondantes joies devant ta face, des délices éternelles à ta droite. Psaume 17. Que ma justice paraisse devant ta face, que tes yeux contemplent mon intégrité. Si tu sondes mon cœur, si tu le visites la nuit, si tu m'éprouves, tu ne trouveras rien. Ma pensée n'est pas autre que ce qui sort de ma bouche. À la vue des actions des hommes, fidèle à la parole de tes lèvres, je me tiens en garde contre la voix des violents. Mes pas sont fermes dans tes sentiers, mes pieds ne chancellent point. Je t'invoque, car tu m'exauces, ô Dieu. Incline vers moi ton oreille.
Écoute ma parole. Signale ta bonté, toi qui sauves ceux qui cherchent un refuge et qui par ta droite les délivres de leurs adversaires. Garde-moi comme la prunelle de l'œil. Protège-moi à l'ombre de tes ailes, contre les méchants qui me persécutent, contre mes ennemis acharnés qui m'enveloppent. Ils ferment leurs entrailles, ils ont à la bouche des paroles hautaines. Ils sont sur nos pas, déjà ils nous entourent, ils nous épient pour nous terrasser. On dirait un lion avide de déchirer, un lionceau aux aguets dans son repère. Lève-toi, Éternel, marche à sa rencontre, renverse-le. Délivre-moi du méchant par ton glaive, délivre-moi des hommes par ta main, Éternel, des hommes de ce monde. Leur part est dans la vie, et tu remplis leur ventre de tes biens. Leurs enfants sont rassasiés, et ils laissent leur superflu à leurs petits-enfants. Pour moi, dans mon innocence, je verrai ta face. Dès le réveil, je me rassasierai de ton image. Psaume 19. Les cieux racontent la gloire de Dieu, et l'étendue manifeste l'œuvre de ses mains. Le jour en instruit un autre jour, la nuit en donne connaissance à une autre nuit. Ce n'est pas un langage, ce ne sont pas des paroles dont le son ne soit point entendu. Leur retentissement parcourt toute la terre, leurs accents vont aux extrémités du monde, où il a dressé une tente pour le soleil. Et le soleil, semblable à un époux qui sort de sa chambre, s'élance dans la carrière avec la joie d'un héros. Il se lève à une extrémité des cieux et achève sa course à l'autre extrémité. Rien ne se dérobe à sa chaleur. La loi de l'Éternel est parfaite, elle restaure l'âme. Le témoignage de l'Éternel est véritable. Il rend sage l'ignorant. Les ordonnances de l'Éternel sont droites, elles réjouissent le cœur. Les commandements de l'Éternel sont purs, ils éclairent les yeux. La crainte de l'Éternel est pure, elle subsiste à toujours. Les jugements de l'Éternel sont vrais, ils sont tous justes. Ils sont plus précieux que l'or, que beaucoup d'or fin. Ils sont plus doux que le miel, que celui qui coule des rayons. Ton serviteur aussi en reçoit instruction. Pour qui les observe, la récompense est grande. Qui connaît ses égarements? Pardonne-moi ce que j'ignore. Préserve aussi ton serviteur des orgueilleux, qu'il ne domine point sur moi. Alors je serai intègre, innocent de grands péchés. Reçois favorablement les paroles de ma bouche et les sentiments de mon cœur, ô Éternel, mon rocher et mon libérateur. Bienvenue sur la chaîne YouTube, Vie en Christ. Nous sommes ravis de vous accueillir pour une nouvelle séance de prière, dédiée aujourd'hui à la gratitude. Dans un monde souvent accaparé par les défis et les préoccupations quotidiennes, il est essentiel de prendre un moment pour exprimer notre reconnaissance à Dieu pour toutes ses bénédictions et sa fidélité. Cette séance de prière est conçue pour nous aider à cultiver un cœur de gratitude, même au milieu des épreuves, en nous rappelant les nombreuses raisons d'être reconnaissants. La gratitude est un puissant acte de foi qui nous permet de voir les bénédictions de Dieu dans nos vies, grandes et petites. Elle nous aide à rester centrés sur sa bonté et à reconnaître sa main dans tous les aspects de notre existence. En nous tournant vers Dieu avec un cœur plein de reconnaissance, nous ouvrons la voie à une transformation intérieure qui nous permet de vivre avec une paix et une joie profonde. Nous vous invitons à participer activement à cette séance en laissant vos commentaires ci-dessous. Partagez avec nous vos réflexions, vos témoignages et les raisons pour lesquelles vous êtes reconnaissants. Vos histoires peuvent inspirer et encourager les autres membres de notre communauté. N'hésitez pas à exprimer vos pensées, à poser des questions ou à offrir des mots d'encouragement à vos frères et sœurs dans la foi. Ensemble, créons un espace de reconnaissance et de soutien où nous pouvons nous encourager mutuellement dans notre cheminement spirituel. Vos interactions sont précieuses et contribuent à enrichir notre communauté en faisant de cette chaîne un lieu de croissance et de partage. Merci de faire partie de la communauté Vie en Christ. Que cette séance de prière pour la gratitude vous apporte un renouveau de perspective et un cœur joyeux. Seigneur Tout-Puissant et bienveillant, nous venons devant toi avec des cœurs pleins de reconnaissance, exprimant notre profonde gratitude pour les nombreuses bénédictions que tu as versées sur nos vies. Nous sommes conscients que tout, ce que nous avons et tout ce que nous sommes provient de ta main généreuse, et nous te rendons grâce pour ta bonté et ta fidélité. Ô Dieu, nous te remercions pour les bénédictions visibles et invisibles que tu nous offres chaque jour. Merci pour les dons de la vie, pour la santé, pour l'amour et le soutien de notre famille et de nos amis.
te remercions pour les moments de joie, pour les succès et les réalisations, ainsi que pour les défis qui nous rappellent ta présence constante et ta guidance. Seigneur, nous te rendons grâce pour les petites choses qui parfois passent inaperçues. Le soleil qui brille, la nourriture sur notre table, un toit au-dessus de notre tête. Nous te remercions pour les grandes bénédictions également, comme les opportunités que tu nous offres, les rêves que tu réalises et les moments de paix et de bonheur que nous éprouvons. Père Céleste, aide-nous à ne pas oublier les moments où tu as été notre soutien dans les épreuves et notre guide dans les moments de confusion. Nous te remercions pour ta sagesse qui éclaire nos choix, pour ta paix qui apaise nos inquiétudes et pour ta force qui nous soutient lorsque nous sommes faibles. Nous te prions aussi pour que cette gratitude se manifeste dans nos actions et nos attitudes, que nous puissions refléter ta bonté en étant des instruments de ta générosité et de ta compassion envers les autres. Aide-nous à partager les bénédictions que nous avons reçues avec ceux qui en ont besoin et à être des témoins de ta grâce dans nos interactions quotidiennes. Je suis émerveillé par ta création magnifique, depuis la splendeur des montagnes et des océans jusqu'à la délicatesse d'une fleur. Je suis reconnaissant pour la vie que tu m'as donnée, pour le souffle d'air frais que je respire, pour la nourriture qui nourrit mon corps et pour l'amour qui enrichit mon âme. Je te remercie pour ma famille et mes amis, qui sont une source de soutien et de joie dans ma vie. Je te remercie pour les talents et les capacités que tu m'as donnés et pour les opportunités que tu m'as offertes de les utiliser pour le bien. Je te remercie pour ta grâce et ta miséricorde qui se manifestent chaque jour dans ma vie. Je te remercie pour ton pardon lorsque je fais des erreurs et pour ta patience infinie alors que j'apprends et que je grandis. Je te remercie surtout pour le don de ton Fils Jésus-Christ qui est venu sur terre pour me sauver du péché et de la mort. Je suis reconnaissant pour son sacrifice à la croix et pour la promesse de la vie éternelle avec toi. Seigneur, je te prie de m'aider à utiliser tes dons avec sagesse et générosité. Je veux partager ton amour avec les autres et faire une différence positive dans le monde. Je veux vivre une vie qui te glorifie et qui honore ton nom. Nous te rendons grâce pour les bénédictions que tu nous accordes jour après jour. Merci pour ta provision matérielle, pour la nourriture, le vêtement et un toit au-dessus de notre tête. Nous te remercions pour les moyens que tu utilises pour nous soutenir, pour les opportunités que tu nous offres et pour les ressources que tu nous donnes pour accomplir ta volonté. Seigneur, nous te louons pour ta sagesse infinie qui dirige ta providence. Tu connais nos besoins avant même que nous les exprimions, et tu pourvois à nos besoins d'une manière qui dépasse notre compréhension. Merci pour ta fidélité, qui nous assure que nous ne manquerons de rien lorsque nous plaçons notre confiance en toi. Père Céleste, nous te remercions également pour les moments où ta providence a pris des formes inattendues, pour les bénédictions que nous n'avons pas anticipées et pour les réponses à nos prières qui sont arrivées d'une manière surprenante. Nous reconnaissons que chaque bonne chose vient de toi et nous sommes émerveillés par ta générosité. Nous te demandons de nous aider à vivre chaque jour avec une conscience accrue de ta providence. Que nous puissions être reconnaissants et témoigner de ta bonté dans nos actions et nos paroles. Aide-nous à ne pas prendre pour acquis les dons que tu nous fais, mais à les utiliser pour ta gloire et le bien-être des autres. Seigneur, je te loue pour ta création extraordinaire, pour l'immensité de l'univers et la beauté stupéfiante de la nature. Je m'émerveille devant la complexité de la vie, la finesse des détails et l'harmonie qui régit toute chose. Ton œuvre est un témoignage éclatant de ta puissance infinie et de ta sagesse sans bornes. Je te remercie pour le don précieux de la vie, pour le souffle d'air pur qui remplit mes poumons, pour la chaleur du soleil sur ma peau et la fraîcheur de l'eau qui désaltère ma soif. Je te suis reconnaissant pour la nourriture qui nourrit mon corps et pour le sommeil qui me repose. Merci pour ma famille et mes amis, ces êtres chers qui enrichissent ma vie de leur amour, de leur soutien et de leur présence. Ils sont des rayons de soleil qui illuminent mon chemin et des sources de réconfort dans les moments difficiles. Je te loue pour les talents et les capacités que tu m'as donnés, pour les opportunités que tu m'offres de les utiliser pour le bien et de contribuer à l'amélioration du monde. Aide-moi à les développer avec sagesse et à les mettre au service des autres. Surtout, Seigneur,
je te remercie pour l'immense amour que tu m'as manifesté en envoyant ton Fils Jésus-Christ sur la terre. Je suis infiniment reconnaissant pour son sacrifice à la croix, qui a sauvé l'humanité du péché et de la mort. Je te loue pour la promesse de la vie éternelle à tes côtés, une perspective qui remplit mon cœur d'espérance et de joie. Ô Dieu de bonté infinie, je te prie de me guider sur le chemin de la justice et de l'amour. Accorde-moi la force de résister à la tentation et de suivre tes commandements. Donne-moi la sagesse de discerner ta volonté et le courage de la mettre en œuvre. Que ma vie soit un reflet de ta bonté et de ta miséricorde. Que mes paroles et mes actes soient empreints de compassion, de générosité et de pardon. Aide-moi à répandre ta lumière dans le monde et à contribuer à l'avènement de ton royaume d'amour et de paix. Ô Dieu, nous te rendons grâce pour les grâces que tu déverses sur nous chaque jour, souvent sans que nous en soyons pleinement conscients. Merci pour les petites choses, le souffle de vie que nous prenons à chaque instant, la lumière du jour, la chaleur de nos foyers et la joie des moments partagés avec ceux que nous aimons. Merci également pour les grandes bénédictions, les opportunités que tu nous donnes, les protections que tu nous accordes et les réponses à nos prières. Seigneur, nous te remercions pour ta fidélité constante, même lorsque nous traversons des épreuves. Nous savons que ta grâce nous soutient dans les moments difficiles et que ta main nous guide et nous protège à chaque étape de notre cheminement. Aide-nous à reconnaître ta présence dans chaque circonstance et à te rendre grâce non seulement pour les bénédictions évidentes, mais aussi pour les défis qui nous rapprochent de toi. Père céleste, implorons ta sagesse pour nous aider à voir et à apprécier les grâces quotidiennes que tu nous offres. Que notre cœur soit ouvert à ta générosité et que nous puissions cultiver une attitude de gratitude en toutes circonstances. Que chaque jour soit pour nous une occasion de te louer et de te glorifier pour les bénédictions que tu nous accordes, grandes et petites. Nous te demandons aussi de nous donner la force de partager ces grâces avec les autres, en étant des témoins de ta bonté et en apportant réconfort et soutien à ceux qui en ont besoin. Que notre vie soit un reflet de ta grâce infinie et un témoignage de ta miséricorde. Merci, Seigneur, pour la beauté stupéfiante de ton œuvre créatrice. Je m'émerveille devant la grandeur des montagnes, l'immensité des océans, la délicatesse d'une fleur et la complexité de la vie elle-même. Chaque élément de la nature me rappelle ta puissance infinie et ta sagesse sans borne. Je te suis reconnaissant pour le don précieux de la vie, pour la santé qui me permet de profiter de chaque instant, pour les sens qui me permettent d'apprécier la beauté du monde qui m'entoure, et pour l'amour qui enrichit mon âme. Merci pour ma famille et mes amis, ces êtres chers qui sont la source de mon bonheur et de mon soutien. Ils sont tes dons précieux sur mon chemin, des lumières qui illuminent mes jours et des sources de réconfort dans les moments difficiles. Je te loue pour les talents et les capacités que tu m'as accordés, pour les opportunités que tu m'offres de les utiliser au service du bien et de contribuer à l'amélioration du monde. Aide-moi à les développer avec sagesse et à les mettre au service des autres. Surtout, Seigneur, je te remercie pour l'amour incommensurable que tu as manifesté en envoyant ton Fils Jésus-Christ sur la terre. Je suis infiniment reconnaissant pour son sacrifice à la croix, qui a sauvé l'humanité du péché et de la mort. Je te loue pour la promesse de la vie éternelle à tes côtés, une perspective qui remplit mon cœur d'espérance et de joie. Ô Dieu de bonté infinie, je te prie de me guider sur le chemin de la justice et de l'amour. Accorde-moi la force de résister à la tentation et de suivre tes commandements. Donne-moi la sagesse de discerner ta volonté et le courage de la mettre en œuvre. Que ma vie soit un reflet de ta bonté et de ta miséricorde. Que mes paroles et mes actes soient empreints de compassion, de générosité et de pardon. Aide-moi à répandre ta lumière dans le monde et à contribuer à l'avènement de ton royaume d'amour et de paix. Ô Dieu, nous te remercions pour ta présence réconfortante qui nous enveloppe dans les moments de joie comme dans les périodes de détresse. Ta présence est notre refuge et notre forteresse. Et nous sommes reconnaissants de savoir que tu es toujours à nos côtés, nous guidant et nous soutenant à chaque étape de notre voyage. Seigneur, nous louons ta fidélité et ta constance. Tu es là dans les moments de bonheur et de succès. Nous célébrons avec nous. Tu es aussi là dans les moments d'incertitude et de peine.
nous portant avec ta grâce infinie et nous offrant ta paix qui surpasse toute compréhension. Ta présence aimante est une source inépuisable de réconfort et de force. Père céleste, aide-nous à être pleinement conscients de ta présence chaque jour. Que nous puissions nous tourner vers toi dans la prière, dans l'adoration et dans la reconnaissance pour ressentir la chaleur de ton amour et la sécurité de ta proximité. Que notre cœur soit ouvert à ta présence dans les petites choses comme dans les grandes, et que nous puissions te remercier pour la manière dont tu nous accompagnes à travers toutes les saisons de la vie. Nous te prions également pour que ta présence aimante se manifeste à ceux qui se sentent seuls ou abandonnés, que ton amour réconforte les cœurs brisés, et que ta présence apporte paix et espoir à ceux qui traversent des moments difficiles. Que nous puissions être des instruments de ta présence aimante pour les autres, en leur offrant soutien, encouragement et amour. Ô Dieu, accorde-nous la sagesse nécessaire pour reconnaître et apprécier les faveurs que tu déverses sur nous. Aide-nous à voir ta main bienveillante dans chaque aspect de notre vie, qu'il s'agisse des grandes bénédictions ou des petites joies quotidiennes. Que nous puissions avoir un regard clair sur la façon dont tu pourvois à nos besoins et que notre cœur soit réceptif à ta générosité. Seigneur, enseigne-nous à comprendre et à valoriser les bénédictions que nous recevons afin que nous ne les prenions pas pour acquises. Donne-nous la capacité de voir au-delà des apparences et d'apprécier la profondeur de ta bonté. Que nous puissions reconnaître que chaque faveur est une expression de ton amour pour nous et que nous soyons remplis de gratitude pour chacune d'elles. Père céleste, nous te demandons également de nous aider à utiliser tes faveurs de manière responsable et selon ta volonté. Que nous puissions les partager avec ceux qui en ont besoin et que nous les utilisions pour ta gloire et pour le bien des autres. Que notre appréciation de tes bénédictions se manifeste dans nos actions en reflétant ta grâce et ta bonté dans le monde. Nous te prions aussi pour que ta sagesse nous guide dans les moments où nous avons des difficultés à voir ou à comprendre tes faveurs. Que nous puissions rester confiants et ouverts à ta providence, même lorsque les bénédictions ne sont pas évidentes ou lorsque nous traversions des épreuves. Merci Seigneur pour tes paroles de réconfort qui résonnent dans les Écritures saintes, comme un baume sur mon cœur blessé. Tes promesses d'amour et de soutien me donnent la force de persévérer face aux difficultés. Je te suis reconnaissant pour le don de la prière, qui me permet de m'adresser à toi en toute sincérité et de déposer mes fardeaux à tes pieds. Dans le silence de la prière, je trouve la paix et la guidance dont j'ai tant besoin. Je te loue pour la beauté de la nature qui me révèle ta grandeur et ta magnificence. La contemplation de tes créations me remplit d'admiration et me rappelle que tu es le maître de l'univers et le consolateur de toutes les âmes affligées. Surtout, Seigneur, je te remercie pour l'amour infini que tu m'as manifesté en envoyant ton Fils Jésus-Christ sur la terre. Sa compassion et sa compréhension me touchent profondément, et sa victoire sur la mort me donne l'assurance que même dans les moments les plus sombres, l'espoir renaît toujours. Ô Dieu de compassion infinie, je te prie de me fortifier dans ma foi et de me renouveler dans l'espérance. Accorde-moi la sagesse de voir au-delà des épreuves et de reconnaître ta main bienveillante dans toutes les circonstances de ma vie. Que ta lumière éclaire mon chemin et me guide vers la paix intérieure. Que ta consolation me soutienne dans les moments de faiblesse et me rappelle que je suis aimé et chéri par toi. Seigneur, nous te remercions pour ta présence constante auprès de ceux qui traversent les épreuves. Tu es l'ami fidèle qui écoute nos peines en silence, qui comprend nos larmes et qui offre un soutien inconditionnel. Nous te louons pour tes paroles de réconfort qui résonnent dans les Écritures saintes comme un baume sur les cœurs blessés. Tes promesses d'amour et de guérison nous donnent la force de persévérer face aux difficultés et de croire en un avenir meilleur. Nous te sommes reconnaissants pour le don de la prière qui nous permet de nous adresser à toi en toute sincérité et de déposer nos fardeaux à tes pieds. Dans le silence de la prière, nous trouvons la paix et la guidance dont nous avons tant besoin. Surtout, Seigneur, nous te remercions pour l'amour infini que tu as manifesté en envoyant ton Fils Jésus-Christ sur la terre. Sa compassion et sa compréhension nous touchent profondément, et sa victoire sur la mort nous donne l'assurance que même dans les moments les plus sombres, l'espoir renaît toujours.
Ô Dieu de compassion infinie, nous te prions de fortifier la foi de tous ceux qui souffrent et de les renouveler dans l'espérance. Accorde-leur la sagesse de voir au-delà des épreuves et de reconnaître ta main bienveillante dans toutes les circonstances de leur vie. Que ta lumière éclaire leur chemin et les guide vers la paix intérieure. Que ta consolation les soutienne dans les moments de faiblesse et leur rappelle qu'ils sont aimés et chéris par toi. Ô Seigneur, mon Dieu, Créateur de l'univers, jour après jour, tu déverses sur moi tes innombrables dons, inondant ma vie de tes grâces et de tes bénédictions. Que puis-je faire d'autre que de te louer et de te remercier? Car tes bienfaits sont bien au-delà de ce que je peux imaginer. Chaque respiration que je prends est un don de ton amour. Chaque battement de mon cœur une manifestation de ta bonté. Tu as pourvu à tous mes besoins, dans ta providence infinie, m'entourant de ton attention et de ton soin bienveillant. Que mes lèvres ne cessent de proclamer tes louanges et que mon âme exulte sans cesse en toi, mon Dieu. Quel trésor inestimable que d'être l'objet de ton affection. Quelle grâce incommensurable que d'être ton enfant bien-aimé. Je t'implore, ô Seigneur, de m'accorder la sagesse pour apprécier pleinement tes dons et tes faveurs. Que ma vie soit un hymne de reconnaissance éternelle, reflétant la gloire de ton nom et la magnificence de ton amour. Je t'adore, je te bénis, je te glorifie, ô mon Dieu, car tu es la source de toute bonté, de toute grâce et de toute vie. Que ma prière de gratitude monte vers toi comme un parfum d'encens, agréable à tes yeux. Merci, Seigneur, pour la beauté qui m'entoure, pour la splendeur de la nature et la complexité de la vie. Je m'émerveille devant tes créations qui me rappellent ta puissance et ta sagesse sans limite. Je te suis reconnaissant pour la santé qui me permet de profiter de chaque instant, pour les sens qui me permettent d'apprécier la beauté du monde, et pour l'amour qui enrichit mon âme. Merci pour ma famille et mes amis, ces êtres chers qui sont la source de mon bonheur et de mon soutien. Ils sont tes dons précieux sur mon chemin, des lumières qui illuminent mes jours et des sources de réconfort dans les moments difficiles. Je te loue pour les talents et les capacités que tu m'as accordés, pour les opportunités que tu m'offres de les utiliser au service du bien et de contribuer à l'amélioration du monde. Aide-moi à les développer avec sagesse et à les mettre au service des autres. Surtout, Seigneur, je te remercie pour l'amour incommensurable que tu as manifesté en envoyant ton Fils Jésus-Christ sur la terre. Je suis infiniment reconnaissant pour son sacrifice à la croix, qui a sauvé l'humanité du péché et de la mort. Je te loue pour la promesse de la vie éternelle à tes côtés, une perspective qui remplit mon cœur d'espérance et de joie. Ô Dieu de bonté infinie, je te prie de me guider sur le chemin de la justice et de l'amour. Accorde-moi la force de résister à la tentation et de suivre tes commandements. Donne-moi la sagesse de discerner ta volonté et le courage de la mettre en œuvre. Que ma vie soit un reflet de ta bonté et de ta miséricorde. Que mes paroles et mes actes soient empreints de compassion, de générosité et de pardon. Aide-moi à répandre ta lumière dans le monde et à contribuer à l'avènement de ton royaume d'amour et de paix. Je te loue et te glorifie pour l'éternité.